Кӧрік айының 19-ҷы, 28-ҷі кӱннерінде Индіркі Новгородта ӱгренҷілернің кічіг футболҷа Россия марии ирткен. Анда прай тӧрт аймах частығларының командалары кӱс сыназарға сыхханнар. Хакасиядаң пу марығға Абазаның 50-ҷі, Истегі паза Асхыс чоғархы школаларының командалары таллағ ирт полғаннар. Кічіг частығлар аразында республика ӱчӱн Абазадағылар турысханнар. Че пӱӱл оларға талаан тартпаан. Финалның тӧртінҷі чардығында Белгородтағы ӧме уттыр салғаннар. 25, 28 мартта устарын Асхыс чоғархы паза Истегі командалар кӧзіткеннер. Пастап тес Асхыс чоғархы аалдағы хызыҷахтарға тӱскен. Олар тӧрт ойын ізестіг уттып алып, финалда Пермь крайындағы ӧме 1:3 саннаң чиңдір салғаннар. Андағ даа полза, Асхыс чоғархылар Россия мариинаң амды пір хола, ікі кӱмӱс сыйых ағылғаннар. Таныхтир кирек, олар Хакасиядағы ӱгренҷілер аразында кічіг футболҷа иң пурун Россия мариинда аралазып, сыйыхтығ орынға турысханнар. Ол кирек 2007 чылдох полған. Сидік ле республиканы Сибирьде уттырарының хыринаң чіли. Пістің районда илееде кӱстіг командалар. Олар прайзы Сибирьде, Сибирьде чиңіп, Россияға парчалар. Но пу чыл оң пол парған. Но пилтірдегілер шыразар тынанарға парыбысханнар. Соревнование араласпин. Всё, чолым ас парған. И анда оңдайнаң чит пілгебіс, кӧрерге кирек. Тес хоостыра ікінҷі ойын истегілеріне полған. Мындағы ӧмеде пис ле спортсмен, алыстырҷаң кізі чох таа полза, уғаа матыр тудынғаннар. Олар ідӧк прай кӱстіг командаларны маңнаныстығ иртібізіп, финалда Пӱрӱт чиріндегі ӧмені пенальтинең чиңіп алғаннар. Ол ойын 6:5 саннаң тоозылған. Мындағ оңдайнаң Россия марииның артых бомбардирі Наина Какаякова, ол Истегі школадаң, иң артых халхы хадарҷызы Галина Топоева, ол Асхыс чоғархы школадаң адалған. Конечно, чоохтанғабыс, піс пенальти всегда, хомай полған пістің пенальтиларнаң. И вот піс, это, сағынғабыс. Сағынғабыс и піс. Тыбылғазар, я? На. А піди палалар киртінмеен полза, піс хаҷан даа чит полбасчыбыс. Вот пала киртчетсе кізіге, тренеріне киртчетсе, анда даа прай ниме килісче. А піс уже ниме, сағысты толдырарға нинҷе хатап уже Россияға чӧр парибыс. Но кізілер полысча, Елена Ивановна прай ахчазын салча. Іди чӧріп, вот пу туста килістір пілдібіс. Хакасияның спорт министерствозының тоғынҷылары, Асхыс аймааның ӱлгӱлері паза спортсменнернің туған-чағыннары чиңісчілерні пастап Ағбандағы аэропортта удурлааннар. Мында оларға чахайахтар паза алғыстар кӧп читірілгеннер. Пірге сумға суурынып алғанда, чолға майых парғаннарны табыранҷа Асхыссар ӱдезібіскеннер. Хызыҷахтар, ол команда футболдаң ойнапчатхан хызыҷахтар мағат ӱгренчелер. Олар активисттер, я, прай чирде араласчалар. Олар ещё волейбол ойнапчалар. Анаң, ниме, хайди школада полчалар за, палалар прай чирде араласчатхан. Вот, Гринчук Амелины ал полыңар, Наинаны ал полыңар, Люданы, хоть олар ікі пиҷелер. Прайзын даа адаза, олар андағ Кристина Топакова, тоже волейболистка, олар пір ле футболдаң на айғаспинчалар, олар піди прай тӧреміл, прай нимеде участвовать полчалар, активный хызыҷахтар, и ӱгренчелер чахсы пістің. Мин даже тузын даа пілбинчем. Мин пілчем, что Наина кічіҷек полған. И хайда-да парча, парча, мин тіпчем, хайда чӧрчезің, палам? Футболға чӧрчем. Аны соонаң кем? Люда, Люда пістің ӱр нимес ле чӧр сыххан. Аны нянезінің хоостыра ідӧк ікӧлең чӧр сыхханнар паза. Кӧрзем, вратарь пол партыр. И так и вратарь полча, а пірсі нападающий. Асхыс аймааның администрациязы алнында тізең, чиңісчілерні пабаҷылардаң пасха школа устағҷылары, ӱгренҷілер паза аал чӧптерінің пастары удурлааннар. Чоох тутхан устағ-пастығлар мындағ улуғ чидігге читкен спортсменнерні паза тренерлерні аймахтағы ӱлгӱлернің туразында алынҷа аарлап честирінеңер чарлааннар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.